Thenglabassu thengna nongjutha yorokpagum taure Prime Minister Narendra Modi na hanadagi haiduna lakpagum haujiksu nong taraklingaida nonggi ising yoksinduna thamhausi haina yamna kanna paujel piri scientist sing amadi akhang haisingna haiba amasu lei lakadoriba sahi lising ani yankhai swaidagi hauna malemgi mafam ayambada isingi awaba mayoknaragani isingi awaba miyamna mayoknaragani hairibasida aikhoigi India su yauri Manipur su yauri Isingi awabadi haujiksu malemgi tongan-tonganba mafamsingda mayoknaduna leiri India dasu Manipur dasu adumangai mahusagumna isingi awaba kaya leiramdabadu haujikti isingi awaba mayoknaba haurabani Masidani Prime Minister gi nongjuthagi matamda ising yoksinduna thamhausi haiba wafam yamna maru oiraklibasi isingi awaba lehendanabagi wafamsidi Prime Minister na haiba haidaba miyamna mayoknaduna leirabanina miyamna hena wakhal taba sumlabani miyam hairiba asida loina yaurabani lengaksu general population su Isingi awaba phibam mayoknarakpagi tongan-tonganba maramsing leiramgani adubu maramsing asigi matangda lengakna general population da natraga general population lengakta tainaduna leibanadi kanaba purakloi lengak amadi general population animakna punna khusamnaduna thabak tawba tai khwaidagi hena luribadi Prime Minister na yamna kanna palliba Catch the Rain campaign gi wafam lakpasida Manipur dadi karino tawgadawribasi haina samamnaba phibam amada lakpasini Tasengnamakti Manipur di nong marang kaina suba singgi lamdamni mayayda tampak macha amakhak leibani yamna kanna honabadagi matam amada singgi ayamba saruksing maru iko koklambadagi kharadi fagalakle haiba leirabasu poppy cultivation nani khangde anoba khunsing semganarakpana ni khangde amadi yanthokloidaba uwa pangyanda yanthatpana ni khangde khara fagalle haina tawrabasu amuk hena soksilakpagum tawri Manipur gi singda taba nong singi nonglik singda horiba upal wapal singda hana taraklaga upal wapal singi mana amadi masa singdagi lemaida taraklaga leinungda sangsinkhigada-bani nongju thadana khare helabasu ningthamthagi matamdasu leinungda sangkhiba isingna ifut oina thadorokpa isingna turel sing ising kangdana leifam thokpani adubu maru ikokoklaba singmai singda nonglik singna futharakpa matamda leinungda subsinbagi mahutta singi leibak singa loinana turenda loina sentharakpada nongju thabu yawraklabadi Turel sing ising na pik thalaga singdasu tamdasu ising isaw toina thokhalli nongsuba loikhibaga turel sing ising hekta pumtak takhiduna isingi awaba phibam hekta mayoknai yamna pukning singsiningai oiribadi mahusadi Manipur da ising isaw thokpasi sahi khara kanaraga thoklambani ikangsu sahi khara kanaraga thoklambani haujikti sahi amada mafam amada ising isaw ani ahumlak thoklaga sahi adumaktada ikangsu adumak thokli tampaki phibam su singdagi hanthaba nate Matam amada leiramba ising tungduna leiba pukri khongban amadi labuki komsing haujikti leinadre lekai da lekai gi oina pukri asoba sing leirambadu haujiki matam asidadi Amrit Sarovar scheme gi makhada khara makai semgatle haibabu yum amagi yamdrabada pukri ama kanagumba kharagi na yum amagi pukri ani phawba leiramba adu haujikti amatta leitre haiba yare hoi rural area dadi khara makhaidi leinari haiba yai Ising tunggadaba pukri komsing leiraktaba amadi achaw-achawba khongban amadi khonglamsing phunjinakhiba amadi phunjinba yadaba singna phut ama phawba pakna leiraktaba leiriba khara adusu amorkai plastic ki polamsing thadafam onthokibana nongjuthagi matamda nonggi ising tungsinduna thambagi wafam ground water reserve tawbagi wafam asi mangphawnaroidaba manglan amani haiba yarakle ground water level gi matangda khang haisingna Manipur gi oinadi ground water level haujiki oinadi phari haidaba natte adumoinamak phari hairabasu Manipur gi haujik oiriba phibam asida leingak amadi general population na punna wakhal taminaraga thabak lokhat haudaba tarabadi matam kharagi matungdadi ground water level gi phibam ahongba leirakloi hainingai leite phibam asidadi Catch the Rain gi campaign ekhoigi Manipur dadi karam tawgadawri haiba wafam lakli Matam leitabadi nate phibam chadana leire hairabasu phibam phagatnaba honaba yadabasu leite tawbatabu singman pumko koksilakle hairaga yengduna leibanadi yaroi u thasi u hinghansi haiba campaign singpa turel kansi haiba campaign mai pakna sathabatai general population amadi lengakna khusamnana thabak lokhatpatai maram chadana uwa yanthatpat lepatai uwa leptana thajinduna hinghanbatai Matamgi matung ina missing hengalakpa thingba yadabana mi leinaba mafam semgalakpada pukri khongbansing amadi komsing phunjinkibasu thingluba yaroi adubu ka henba maongda amadi malem asida haujik isingi awaba mayoknaraktanaba amadi kalengi matam ka hena sangalakliba yamna sagalakliba ningthamthagi matam tensilakliba asi punna khangminaduna karamna Catch the Rain gi campaign mai pakhangadage haibasida pukning lupsinba changi